ሰላም ተኸታተልቲ ናይ ቻነል ከመይ ትኾኑ ጽቡቕ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ኣገደሲ ዝበልናዮም ዓበይቲ ዜናታት ናይ ዓለም ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ፖለቲካውን ወታደራውን ቁጠባውን ኩሉ ዓይነት ተጻቦታት ኣብ መንጎ ራሽያን ኤውሮጳን ኔቶን ኣሜሪካን ኩሉ ዘሎ ብሕፅር ዝበለ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ድማ እቲ ኣብ መንጎኦም ዘሎ ፍልልይን ውድድርን ተጻቦን እናረሰነ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ናበይ ከም ዝኸይድ ድማ ክንርኢ ኢና ራሽያ ሰራዊታ ከተብዝሕ ምዃና ትነግር ኣላ ስለዚ እቲ ኩናት እዚ ብቐሊሉ ዝውዳእ ኣይመስልን እዩ ዘሎ ኔቶ ድማ ስትራቴጂ ናቶም ሓደ ካብቲ ዝሕዝን ክፋል ድማ እቲ ጉዳይ ናይ ዩክሬን ንከይፍታሕ ኔቶ ዝገብርዎ ዘለውን ዝብልዎ ዘለውን ክንሰምዕ ኢና ብኩሉ መንገዲ ድማ ኤውሮጳ ከመይ ኢሎም ንኩናት ሚድያ ናይ ኤውሮጳ ፖለቲከኛታት ናይ ኤውሮጳ ክሳዕ ክንደይ ንኩናት ግዝግስዎም ዘለዉ ክንርኢ ኢና ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ክሳብ መወዳእታ ምሳይ ፅንሑ መጀመርያ ብዛዕባ ብኔቶ ክንጅምር ኢና what's going on እንታይ እቲ ዕላማ ናቶም እንታይ እዮም ክገብሩ ዝደልዩ ዘለዉ Welcome. Thank you so much for having me. It's the end of an era, 10 years, perhaps the longest ever Secretary General of NATO. I want to ask you first, what stands out as the biggest successes for you? The biggest achievement. እዚ ንሪኦ ዘለና ናይ ኖርዌይ ፕራይም ሚኒስተር ዝነበረ ቀደም ዝሓለፈ 10 ዓመት ድማ ናይ ኔቶ ጀነራል ሰክረታሪ ዝነበረ እዩ ነዊሕ ዓመታት ሓላፊ ከም ዝነበረ እዩ ዝንገር ኣብተን 10 ዓመት ንሱ ዝነበረ እንተሪናዮ ድማ ዳርጋ እቲ ዝዓበየ ኩናት ናይ ኤውሮጳ 2014 እዩ ተቐዳማይ ናይ ዩክሬን ኩናት ተጀሚሩ ካብኡ ጀሚሩ ድማ ክሳብ ሕጂ ነቲ ኩናት እዮም ክዳለዉ ፀኒሖም ስለዚ ኣብ ናቱ መርሕነት ኤውሮጳ ወይ እውን ኔቶ ዝያዳ ኩናት ናብ ኤውሮጳ ከም ዝመፅእ ዝገበረ እዩ ስለዚ ኣይናይ እቲ ዝበለፀ ስኻ ሰራሕካዮ እስከ ዓወት ናትካ እንታይ እዩ ትብለላ እስከ ንስማዕ እዮ Not only for me, but for NATO, has been that we have been able to reinforce NATO's collective defense, make NATO stronger. The world has become much more dangerous over these 10 years, but NATO is much stronger, more defense spending, higher readiness, and for the first time in our history, combat-ready troops in the Eastern Part Alliance. These are እንታይ ዝበሎ ኣብዘን ዝሓለፈ 10 ዓመት ኔቶ ካብ ናይ ሽም ወይ እውን ፔፐር ድራጎን ዝብልዎ ኣብ ወረቐት ሓያል ብሽም ሓያል ዘይኮነ ብኣካል ብሰራዊት ብኮማንድ ብፅዋር ሬዲነስን ሓይልን ከም ዝህልዎ ጌርናዮ ሪኣክቲቬት ጌርናዮ እዩ ዝብል ዘሎ እንታይ ማለት እዩ እዚ እንታይ ንምግባር እዩ ዝኩሉ ዘድሊ ዘሎ እስከ ንስማዕ big achievements. And bigger. Yeah, and of course also bigger. 4 new members, North Macedonia, Montenegro, and now Sweden and Finland. That has of course made also NATO stronger. What would you say are the biggest disappointments, failures, catastrophes? The full-scale invasion of Ukraine. It started in 2014 with the annexation of Crimea, but then the full-scale invasion in 2022. And then, of course, what happened, the withdrawal from Afghanistan. That was and remains painful. ተዘገርም ኔቶ ክሳብ ሕጂ ዘመዝገበ ዓወት ስለ ዘይብሉ ጥራይ እዩ ኩሉ ኔቶ ዝፈተኖ ውድቀትን ስዕረትን ጥራይ ስለ ዘጋጥሞ እቲ ዝዓበየ ኤግዛምፕል ድማ ኣፍጋኒስታን እዩ ቢልዮናት ገንዘብ ትሪልዮናት ገንዘብ ሒዙ መዓት ዓመታት ቆቲሉ ኣሜሪካ ንሶም ኮይኖም ኔቶን ነቲ ኩነታት ናይ ኣፍጋኒስታን ሓድሽ ሃገር ንምስራት ዝሓሰብዎ ድሕሪ 10 ዓመት ስዕረቶም ተጎልቢቦም ኣፅዋሮም ግሒፎም ሃዲሞም ወፅዮም ሓደ ኣብ ሰርቢያ ዝፈተንዎ ወላ ሓንቲ ለውጢ ይምፀን ኣብ ሊብያ ዝፈተንዎ ንሃገር ሕንፍሽፍሽ እዩ ኣብ ሱርያ ዝገበርዎ ሱርያ ከውድቕዋ ይከኣሉን ስለዚ ሕጂ ድማ ኣብ ዩክሬን ድማ ክልተ ግዜ ፈቲኑ ኔቶ ክልተ ግዜ ፅፍዒት የጋጥሞ ኣሎ ባይ ዘ ወይ ኣብዘን ክልተ መዓልታት ድዩ ገለ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ራሻ ሓንቲ ፕረስ ንጋዜጠኛታት ክምልስ ከሎ ዝተዛረባ ነራ መጋጠሚ ካልእ ግዜ ከምፃልኩም እየ እንታይ ኢሉ ኣይገርመኩም እንዶ 59 ዝኾነ ሃገራት ንግሆም ምሸትን ይማኸራ ከም ዘለዋ ንሓንቲ ራሻ ንኽስዕሩ ይልካ ንሓንቲ ራሻ ንምስዓር 50 ዝኾነ ሃገራት እመኻተን ዝሃብተምናን ዝማዕበልናን ዝበሃላ መዓልታውን every day every hour of the day ክደዋወሉ ከም ዝውዕሉ ንዓና ንምስዓርን ንዓና ንምጥፋእን እንተዝኽእሉ ነይሮም ድማ ክሳብ ሕጂ ኣይምፅንሑን ኢሎም ስለዚ ይከኣሉ እዮም ክሳብ ሕጂ ኣፅኒሕናዮም ዘለና ጥራይ ዘይኮነስ ብሕጂ እውን ክንስዕሮም ኢና ናበለ ይዛረብ ስለዚ ረይቦም ኣብዚ ክሳዕ ክንደይ ን10 ዓመታት ዝኣክል እውን ኣንፃር ራሻ ንራሻ ንምውዳቕ ከም ዝሰርሑ ወላ እውን እቲ ናይ ኔቶ ምስፍሕፋሕ ሓደ ካብቲ ኣሜሪካ መብፃዕት ያቶ ዝነበረት ንሕብረት ሶቪየት ክፈርስ ከሎ እቲ ጎርባቸቭ ሽዑ ዝነበረ ፕሬዚደንት ናይ ሕብረት ሶቪየት ነቲ ሕብረት ሶቪየት ከውደቓ ከሎ ሓንቲ ካብቲ ዝተሰማምዑላ ሓንቲ ሰንቲሜትር እውን እንትኾን ንምብራቕ ንኸይከይድ ካብቲ ዝነበረ ሽዑ ማለት ካብ ጥልያን እዩ ዝምለስ ነይሩ ድሕሪኡ ግን ክሳብ ብኩሉ መንገዲ ንራሻ ዝቕርቅር እዩ ኣስፋፊሑ ሶ እዚ እውን ሓደ ጅስምዑ ኣብዚ Well, I wasn't expecting you to say that. Tell me why. Afghanistan
That is and was painful because we tried something that we didn't achieve. We tried to build a democratic, free Afghanistan with equal rights for men and women. We realized after some years that was too ambitious. That was something that required too much. So I think one of the lessons learned from Afghanistan is the danger of mission creep. We started in 2001. That was right, to go in and to fight Al-Qaeda, to take Osama bin Laden. So it started as a focused counter-terrorism operation, moved into a big, ambitious nation-building mission, and that mission creep was too much because the reality was that we didn't have the resources. They will. شنتاي زبل زلو كنا تخلنا نطالبان علينا حدش منجستي نعنا نبتبوتاتي حيلنا نيتو هاجر سلازي كونه ابزي خطر داكم زلو نيتو زبال هاجر يكونن نايستفل عليه هاجرات سراويت بحد نسرحو ليجن بوتا دما يدليوم انجي دايم زغبرو اب 99 كاب استقتلوا حدا تاكتيك زبلو امريكان نيتون مالتيو نتي سربيا زبال حريموم كوسوفو زبال هاجر كم زمسرت غيروم يم زبلو ኣብቲ ኮሶቮ ሕጂ ዝዓበየ ናይ ባልካን መደብ ወታደራዊ መደበር ናይ ኔቶ ዓብዪ ዘሎ ከምኡ ድማ ኣብ ኣፍጋኒስታን ጣሊባን ሃሪቦም ኣብቲ ኣፍጋኒስታን መደበር ናቶም ክገብርዎ እዮም ሓሲቦም ነይሮም እንተኾነ እቲ ኣፍጋኒስታን ዝበሃል እቲ ኣፍጋኒስታናውያን ጣሊባን ድማ ብፍፁም ዕድል ኣይሃብዎምን ን20 ዓመት ነቲ ኩሉ ዓበይቲ ኣፅዋራትን ሚሳይላት ናቶምን ተፃዊሮም መኪቶም ኣብቲ ጎቦታት ናቶም ዘግ ኣቢሎሞም ኣፅዋሮም ገዲፎም ከም ዝሃድሙ ገይሮሞም ስለዚ እዚ ሓደ ውድቀት ናይ ኔቶ እዩ ሓደ هاجر كيتكا مثل دكريستيون قال ملا مثل دكريستيون من قبل الليلوكا من حتيتوكا زي اوروبا تناتم صبق تدليمو سبع على قديحو اب نا كريستيان قدس مصحف تايز بلالو كريستيان مخانكاس بافكا وي بقاليكم كاكريش در زلكا سباسي نت تكبارات كاريومسي واو نستاي انتاي هايمانوتو انت عينتي زي سبزي انتاي زي سرح زي سبزي يلومسي نا كما ها كونوسي بتكباركا قصعبا مالكا بافكا يكونن أفكار ديمقراطية اللي كعسرت جزء تبالك هسه ما كاني سكارية نتي ديمقراطية كان تاي مثل كمية خاتنا برزلها بعرنا يزهي وتزين يجيم تبغي كم خن جبرنا قبل تزب بعلى خو جبر له بحيل ديمقراطية خمس على كايل كبومباي تزنبلونيها this is not acceptable كم سلة يكون ما يتعودوا أبزح علامات أنا أفغانستان جن epic failure بحال تزعبيه أبريل تايم بلوك باستر كنت قال وقتناي نيتون امريكان زقات منتلو كيزناي افغانستانيو كن حبوا يمس فتنو ساوي to do that for decades. And yes, yet it was more than 20 years. There was like trillions of dollars spent, lots of people, and now we can safely say that it's gone 360 back to Taliban 1.0. I mean, that is a catastrophe, in fact. Yeah, it's extremely bad, and a catastrophe, not least for the people of Afghanistan, in particular women. And I met many women, members of parliament, journalists who begged us to stay. And for many years, I promised that we will stay. We were going to leave on a conditions-based approach. Yeah. So we were only going to leave when we had the confidence that the Afghan government was able to take over and secure the country. But after 20 years, and after paying a high price in blood and treasure, we realized, NATO allies realized, the United States realized that we could not continue this, and therefore we made the decision to እዚኦም ሰባት ሪዎም ዘለኹም እዚኣ ታ ነፋሪት ትሃድም ከላ ዝተገበረ ኩነታት እዩ ራይዎ leave Afghanistan. I believe that was the right decision, but I believe that we should have in a way understood it earlier and stayed on the first. እዛ ትሪዋ ፀናሕኩም ነፋሪት ኣብኣ ብዙሕ ሰብ ብደገ ምስኣ ብደገ ኣብቲ ሓፃውንትና ተሒዞም ክኸዱ ምስኣ ምክንያቱ ጣሊባን ተመፅኡ ክቐትለና ኢሎም ኣብኣ ዝተሰቐሉ እታ ነፋሪት ሓፍ ምስ በለት ገሊኦም ካብ 100 ሜትሮ ገሊኦም ካብ 10 ሜትሮ ወዲቖም ክንደይ ሰባት መይቶም ካብኡ ናይ ብሓቂ ዝሕዝን እዩ ኣሜሪካ እቶም ምስኣ ዝሰርሑ ዝነበሩ ናይቲ ናይ ኣሜሪካ ሲስተም ኣብ ዝነበሩ መሳርሕን ምስ ዘገልግሉ ዝነበሩን ጉሒፋቶም ከይዳ ንጣሊባን ድማ ኣብ ግዜ ደርጊ እንታይ ንብሎም ነርና እዚኦም ወዲ ገባ ኢሰፓ ገለ ዝበሃሉ ምስ ደርጊ ኮይኖም ንህዝቢ ኤርትራ ዘሳቅዩ ዝነበሩ ደቂ ዓዲ ክኾኑ ይኽእሉ ካብ ጎደባ ዓዲ ካብ ትግራይ ዝመፁ ክኾኑ ይኽእሉ ከም ኤርትራውያን ወይ ትግርኛ ዝዛርቡ ወይ እውን ነቲ ናይ ኤርትራ ባህሊ ዝፈልጡ ብዙሓት እዮም ነይሮም ኤርትራውያን እውን ነይሮም እዞም ሰባት እዚኣቶም ደርጊ ክወጥኡ ከሎ እንታይ ኣጋጢሞም ኤግዛክትሊ ከምኡ እዮም እዚኦም ከዓ ኣብ ኮይኖም ኣብቲ ምስቲ መንግስቲ ምስቲ ናይ ኣሜሪካ ሰራዊት ኮይኖም ሰርሑ ስለ ዝነበሩ እቲ ጣሊባን ከም ሓደ ደመኛ ፀላእቱ ናቱ ስለ ዝሪኦም ዝነበረ እዞም ሰባት እዚኣቶም ኣሜሪካ ጉሒፋቶም ከይዳ ስለዚ ገሊኦም ሃዲሞም ገሊኦም ተቐቲሎም ምኾኑ ዊ ዶንት ኖ ኤኒዌይ ኣሜሪካ ኣብ ላስት ሚኒት ገሊፋቶም እያ ከይዳ ሶ እዚ እቲ ታሪክ ናይ ኔቶ እዩ
ካብዚ ታሪክ ከይተማሃረ እጂ ድማ ኣብ ራሻ ዝገብሮ ዘሎ ንእሽተይ ከስማዓኩም እቶም ጀነራላት ተኣኪቦም ኣለዉ እምበር እዚ ከምዚ ኢሉ ኣሎ ራሻ ከንታይ ትገብር ኣላ ኣብዚ እዋን እዚ ሕጂ ብኩሉ እቲ ፕሮፓጋንዳ በቶም መራሕቲ ለንቀነ ኮንፈረንስ ገይሮም ነይሮም ንኣብነት ናይ ጀርመን ዝብልዎ ዘለዉ ስምዑ ኢትስ አ ቨሪ ሳድ ስቶሪ ተዓውደ ኩናት ኣገይን ከም ወትሩ ራሽያ ትደፍእ ኣላ ሕጂ Ukraine's surprise attack in Russia's Kursk region is backfiring. The gains on the battlefield boosted the morale of the Ukrainian people and troops, but it looks like that won't last long. Russia has begun counteroffensive actions, swiftly reclaiming control over its territory and destroying Ukrainian strongholds. What was considered a brave move and celebrated in Western circles is now being seen as a blunder, because Ukraine has failed in its objectives. እቲ ናይ ኩርስክ ሬጅን ዝበሃል ድማ ኣብዚ እዋን እዚ ኣብቲ ኩርስክ ዝገበርዎ መጥቃዕቲ ተባሂሉ ከም በዚ ሚድያ ፕሮፓጋንዳ ሰርሑሉ ዝነበሩ ውፅኢት ዘይብሉ ክሳራ ምዃኑ እዩ ዝንገር ዘሎ ወይ ዝተፈላለዩ ቪድዮታት ወፅእ ኣሎ እቲ ዕንወት ናይ ኔቶ ኣፅዋር ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ኣብኡ ወሪዱ ዘሎ ካልእ ኣርስቲ እዩ ከም ሕሱም ታንክታት ኣርመርድ ቬሂክልስ ምክንያቱ ኣብ ቃልዕ ይኸዳ ስለ ዝነበራ ብሚሳይላት ይኹን ብደፈርቲ ከም ብዙሕ የመቃፂሎም ዘለዎ እቲ መሬት ምስ ተቆፃፅርዎ እቲ ቪድዮታት ዝያዳ ረሊዝ ክኸውን ይኽእል ይኸውን እቲ ኩናት ክሳዕ ክንደይ ብርቱዕ ምዃኑ እቲ ምዕራባዊ ዓለም ዝኸዶ ዘሎ ግን ክሳዕ ክንደይ ሓደጋ ኣብዚ ሕጂ ስምዕዎም ክሳዕ ክንደይ ንውግእ ኣይዳለውን እቲ ፈኸራ ናቶምን ራይዎ ኣብዚ ሕጂ is that Putin thought he could win a war with Ukraine in 3 days, and it's now been 2.5 years. If he were to initiate a war against NATO, he would lose that war in 3 days. ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ኩሎም ኣብዚ ምዕራባዊ ሚድያ ብተደጋጋሚ ትሰምዑዋ ብኸመይ እዮም ፅያ እንታይ እዮም ዝብሉ እቶም ናይ ፕሮፓጋንዳ ናይዚ ምዕራብ ዝገብሩ እዮም ዚኦም እንታይ ይብሉ ቭላድሚር ፑቲን ነቲ ኩናት ኣብ 3 መዓልቲ ክውድኦ ይሓሲቡ ነይሩ ስፔሻል ኦፕሬሽን ይብል ነይሩ 2 ዓመትን ፈረቓን ገይሩ ግን ኣይወድኦም ክሳብ ሕጂ ስለምንታይ ይወድኦ ምክንያቱ ንዩክራይን ኣብ 3 መዓልቲ ኬቭ ኣትዩ ነይሩ ኣብ 3 መዓልቲ ኬቭ ኣትዩ ኣብ ውሽጢ ወርሒ ድማ ቮሎዲሚር ዘለንስኪን ቭላድሚር ፑቲንን ኣብ ኢስታንቡል ትርኩ ተራኺቦም ውዕል ተፈራሪቦም ነይሮም ኣብ ውሽጢ ወርሒ ወዲዎ ነይሩ እቲ ጉዳይ then what happened ብድሕሪት ኔቶ ዝበሃል ኣብቲ ኩናታት እዩ ኩሉ ተኣፅዋር ነቲ ውዕል ንኸየተግብሮ ኣሜሪካ ይኹን ካልኦት ኣቢሎም ግዜኡ ምንታን ዘተ ሰላም ንክግበር ተኮይኑ እንታይ ኢሎም እዩ ዝበሃል ሰራዊት ናይ ራሻ ቭላድሚር ፑቲን በዓሉ ዝበለ እዩ ሰራዊትኩም ኣውፅዎ ካብ ኬፍ ድሕሪ ሰላም ስደልዩ ኮይንኩም ሰላም ክዝረብ ተኮይኑ ሰራዊት ካብ ኬፍ ክወፅእ ኣለዎ ተባሂሉ እቲ ሰራዊት ተሳሒቡ ንድሕሪት ክወፅእ ከሎ ብድሕሪት ፅቡቅ ጌሮም ኣሰልጢኖሞም ስለ ዝነበሩ ኣፅዋር መዓት ኣኪቦም ይእትዮምሉ ስለ ዝነበሩ ራሻ እውን ገምጊማቶ ዘይነበረት ዩክሬን ንሶም ዝፈልጥዎ ተራ ንእሽተይ ሃገር እዩ እንተቲ ኣብተን ዝሓለፋ 2014 ክሳብ 2022 ግን ከም ሕሱም ኣዕጢቆም ነይሮም እሱ ድማ ነዞም ምዕራባውያን ሃገራት ዝህውፆም ነይሩ ቡጌሮም ንራሻ ንፑቲን ሓንሳብ እናሓወርን ከጥፍኡ ሓሲቦም ስለ ዝነበሩ እንተኾነ ኣብቲ መጀመርያ ዓወታት ከመዝግቡ ጀሚሮም ብፍላይ 2022 እቲ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ፅቡቅ ከጥቅዕ ስለ ዝጀመረ ኣሜሪካ ይኹን ኤውሮጳ ሰኺሮም እዮም ኣብቲ እዋን እቲ ብቁጠባዊ እገዳን ብወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ዩክሬን ተጠቒምና ንራሻ ርክምሽ ከነብላ ኢና እቲ ራሻ ድማ መዓት ሃብቲ ስለ ዘለዎ ከም ድሌትና ክንግሕጦ ኢና ዝብል ሕልሚ ዳርጋ ናብ ሪያሊቲ ክቕይርዎ ጀሚሮም ነይሮም እሱ ጥራይ ከይኣኽሎም ኣብ 2023 ዓብይ ካውንተር ኦፈንሲቭ ድማ መሊሶም ኣዊጆም ድሕሪኡ ግን እቲ ኩነታት ናይ ዩክሬን እቲ ሪያሊቲ ናይ ብሓቂ ክረኣዮም ጀሚሩ ሰራዊት ናይ ራሻ ሪሞቢላይዝ ገይራ ፑቲን ሓይሉ ስለ ዝመፀ ወላ ሓንቲ ክገብሩ ይከኣሉን ሕጂ እቲ ኩናት ናበይ ገፆም ክቕይርዎ ይፍትኑ ኣለዉ ዩክሬን ክስዕሩ ከም ዘይክእሉ ስለ ተረድኦም ናበይ ክቕይርዎ ይፍትኑ ኣለዉ ንስማዕዮም እንጂ And he's not going to do that. And anybody who understands military strategy and military outcomes knows he's not going to do that. Can you tell me, please, how you feel at the moment, knowing that Sir Keir Starmer left the United States without approval for Storm Shadow strikes? I'm presuming you are frustrated by that. I think frustrated would be an understatement. Ukraine is in a very difficult position. They're being bombed and bombarded and attacked from all sides by Russia. And they're not allowed to fight back effectively because because restrictions put on. ከምዚ በዓል እዚ ዝኣመሰሉ ፖለቲካል ፓንዲትስ ዝብልዎም ኣብ ጥዑም ኩርሲ ኮይኖም ርሑቅ ኮይኖም ነቲ ኩናት መሊሱ እቲ ስቶርም ሻዶው ሚሳይል ዝበሃል ነዊሕ ከይዱ ክሓርም ዝኽእል ናይ ዩከይ ሚሳይል
ኣሜሪካ ከተፍቅደሎም ንዩክሬን ተጠቀምሉ ክብልዋ ኣሜሪካ ግን ነው ዝበለት እቲ ሳተላይት ናታ ስለትጥቀም ኣብቲ ኩናት ኢዳ ከም ትእቱ ዘላ ፈሊጦም ኣለዉ እንታይ እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ እስኪ ኣብዚ በቲ ነቲ ኩነታት ብትክክል ዝፈልጥዎ ክዛረቡ ከለዉ ንስማዕ ምክንያቱ እዚኣቶም ነቲ ኩናት ንከስፋሕፍሕ ኩሉ ዓይነት ዘረባ ክዛረቡ ስለ ዝኽእሉ Just summarizing, Sorry about that. Look, he's 100% correct, but it's even more than that. It wasn't just Putin that spoke. Here's the dangerous part. We have people, Tony Blinken amongst them, but also British and NATO members who think that the Russians are bluffing. That these are red lines. That Russia's not serious. And Putin said, if you use these weapons, and we know how to do it. So እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ዘሎ ሓደ ካብቲ ሓደገኛ ኣተሓሳስባን ኣካይዳን ዝብል ዘሎ ፑቲን and Russia bluffing ከምዚ ከፈራርሁናዮም እምበር ክገብርዎ ይኮኑን ዝብል ኣረዳድኣን ኣዘራርባን ኣብቲ ሚድያ ሰምዖ ኣለኹም he's bluffing ከፈራርህ ኢሉ እዩ ክህድደና ኢሉ እዩ ከርዕደና ከይንሕግዝ ኢሉ እምበረይ ክጥቀመሉ ይኮነን what if እንተተጠቂሙሉ ዝብል ሰብ ግን የለን ኣሎ መሊኦም ኣለዉ ብዙሓት ኣለዉ ኣብዚ እዋን እዚ ብሰንኪ እዚ ምስቲ ነቲ ምዕራባዊ ፖለቲካ ነቲ ስታብሊሽመንት ዘፍርስዎ ዘለዉ መዓት መንእሰይ መዓት ህዝቢ ተረዲይዎ ኣሎ ሓደ ሰብ ሓደገኛ ኣፅዋር ከም ዘሎ ናፈለጥካ ብሓዊ ትፃወትን ኢኻ ብላፊንግ እዮም ዝብሉ ዘሎ ሂዝ ብላፊንግ ከፈራርሃና ኢሉ እዩ እንተገይርዎ እንታይ ካ ክትገብር ኣትሊስት ኣብ ኤሮጳ ዘለኻስ እንታይ ክግበር ዝኽእል ኢሉ ዝሓስብ ኣብቲ መርሕነት የለን እዚ ኻ እንታይ እዩ ገገይሮሞ ቭላድሚር ፑቲን ግብረ መልሲ ስለ ደይሃቦም ዝኸድዎ ዘሎ ኣካይዳ ውፅኢት ናቱ ኢና ንርኢ ዘለና ኣብዚ እዋን እዚ ግን ስምዕዎ ክሳዕ ክንደይ ፑቲን ተበፂሕዎ ከም ዘሎን ክገብሮ ከም ዝኽእልን who think that the Russians are bluffing that these are red lines, that Russia's not serious. And Putin said, if you use these weapons, and we know how to do it, and you don't want to know how they know, because they've captured intact ATACMS missiles. They've taken apart the warhead. They can see the, I think it's a KYK-13 or something. It's a port for encryption. The GPS signal used on the ATACMS is a military-grade GPS signal. It has to be encrypted in order to prevent it from being spoofed. To do that, you have to have special keying material, which is American only. So in order to encrypt this, and you have to change the encryption frequently based upon a schedule published by the National Security Agency, there has to be American hands on that. So in order to take an ATACMS missile, load in the GPS signal. እንታይ ዝብል ዘሎ ስካት ሪተር ፅቡቅ ጌሩ ነቲ ወታደራዊ ኣፅዋር ስለ ዝርድኦ እውን ክገልፅ ከሎ ብዕምቆት እዩ ዝገልፅ እቲ ኣፅዋር እቲ ብዘይ ሓገዝ ናይ ኣሜሪካ ክትኮስ ከም ዘይክእል ፅቡቅ ጌሮም እዮም ዝፈልጥዎ ሒዞም ስለ ዝነበሩ ካብቲ ኣፅዋር እቲ ፅቡቅ ጌሮም እዮም ዝፈልጥዎ ስለዚ እዚ ኣፅዋር እዚ ኣሜሪካ ኢዳ ከእትወትሉ ክትኮስ ኣይክእልኒ ስለዚ ኣሜሪካ ዳይሬክትሊ ምሳና ትዋጋ ኣላ ዩኬይ እቲ ስቶርሚ ሻዶ ሚሳይል ዝበሃል ናቶም ስለ ዝኾነ ዩኬይ ብቐጥታ ምሳና ከም ትዋጋ ደልና ኢና ንፈልጥ እቲ ዩኬይ ከምዚ ኣደይ ቅበፂኒ ንብል ነርና ብትግራይ ነብሱ ዝቐበፀ ዓይነት ኣካይዳ ኢና ንርኢ ዘለና ኣሜሪካ እንተገበረት መከላኸላ ዓቕሚ ኣለዋ ዩኬይ ግን የብሉን ሚሊተሪ ዓቕሚ ናቱ ድሩት እዩ ብዝዋን እዚ ምስ ራሻ ክመጣጠን ዝኽእል ወታደራዊ ዓቕሚ የብሉን ዩኬይ ኣሜሪካ ክትከላኸለያ ኢሉ እዩ ከም ዝገብር ዘሎ but this is a very dangerous ምክንያቱ ብሓዊ ፀወታ የለን ኣሜሪካ ክትከላኸለልካ ኣሜሪካ ንባዕላ ትሕቲ ናይ ራሻ ኒውክለራዊ ኣፅዋር እዩ ዘለዋ ስለዚ it's very very sad reality ትንሪኦ ዘለና of course ዩኬይ ከባቢ 225 ገለ ኒውክለራዊ ኣፅዋር ኣለዋ but ምስ 5,000 ናይ ራሻ ተወዳዲሩ it's nothing ንዓለምና ለኪሙ ክጠፍእ ይኽእል ዶ እወ ለኪምካ ንምጥፋእ ይከኣል እዩ ኩሉ ኣብዚ ውገዚ ግን ክትዕወት ኣይትኽእልን እያ ዩኬይ ብፍላይ ዩኬይ ከዓ ንእሽተይ ዓዲ እዩ ሓደ ሚሳይል ሓደ እቲ ስትራቴጂክ ኣቶሚክ ቦምብ ዝበሃል ንዩኬይ ብዙሕ ዕንወት ይኸብፅሕ ዝኽእል ኣብ ራሽያ ሰፊሕ መሬት ስለ ዝኾነ you need a lot of ብዙሕ ኣፅዋር እዩ ዘድልየካ ብዝኾነ I really don't want to analyze the ኩናት እንታይ ክኸውን መን ንምንታይ ከጥፋው ይኽእል ከምኡ ክገብሩ ዝውዕሉ ብዙሓት ሰባት ኣለዉ ንሕና ግን ከመይ ገይሮም እዞም መራሕቲ ናብ ሰላም ይምለሱ እዩ ጥራይ ኢዳ ትምኒትና It can be fired, an American hand has to touch it. Putin said that in his presence. We know this. They've also captured the Storm Shadow guidance. They know what goes there. They know that terrain following radar signal is taken from intelligence. They've taken the intelligence. They saw the inputs. They know that this comes from the United States target planning cell in Ramstein, in NATO. And they know that in order for this to strike a target in Russia, America has to not just approve the target, but plan the target, bring together components loaded into the system. And he said, we know this. So if you do this, you will be attacking us. You will now be a direct party to the war. But so exactly ታፅዋር ብከመይ ከም ዝሰርሕ exactly ዘይኮነሲ ፅቡቅ ዝኾነ ስእሊ ኣለዎም ታፅዋር ከመይ ኢሉ ከም ዝትኮስ ፑቲን ድማ ኢን ዲቴል ይገሊፁ ኣብታ መግለፂ ዝሃባ ከምዚ ንክትገብሩ ነዚ ኣፅዋር እዚ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ኢድ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ክኢላ ብዘይ ናይ ኣሜሪካ ሳተላይት ሲስተም ብዘይ ናይ ኔቶ ሳተላይት ሲስተም ክኸውን ኣይኮነን ስለዚ
يوكرين نزي خطكسو عقمية بلان ازي ميسايل زناب حدنا تمتيو هاجر تا هاجر نيمن ميسايل تا هاجر تاعت تكسرنا زلا مسانا دما اوق كم زاتوتنا نفلت اتن هو بغرو ملس دما بزي منقد دي سلازي بالي امريكا ابغلا اذا سيبا مالتي we say he's bluffing. Well, guess what? The Russian ambassador to the United Nations in a session of the Security Council, that means they are seated there, said, if you do this, it will be a declaration of war. He said it at the Security Council to the Security Council, letting them know with no uncertain terms, this will be war. Anatoly Antonov on Friday. Exactly. Aptina Security Council UN دما وكيلنا راشا كفيلو زين تعرقيركم أواجنا كويناتنا نفلطون هنا قبل لنا كويناتكم توجد الله هنا نفلطو قبل ملتناتنا دما زخن قبرنا نبلكمنا وقك هم استعوجلنا قرنا قبل ملتك نبيلو سلزي أبا خلونا تقداي وهايت أما أمريكا قبل رايت على أمريكا ريسكي وزدونيهم كالوت ريسك وزدولهم أوروباهم سخيرهم سلزلودهم عبيدهم سلزلود راي دبل زلومبر زربازي سيريسيو Further that, he said, not only are we going to hit NATO targets, and we will hit NATO targets, we will hit America too. Your hands will be burned by this. But even then, Starmer flew to Washington, D.C. Blinken flew to Kiev. They were going to do it, Judge. They were going to do it. Then the back channel call came in. We believe that's done through the intelligence services. And the Russians made it absolutely certain what would happen, to include, I believe, the targets and the weapon systems that would hit them. Did you see how mad Biden was when he had to sit down with Starmer? How furious he was? And they said, did you have to back down to Putin? I have no use for Putin. Well, Putin humiliated him because he was ready to sign off on that. Blinken overrode. Remember, Lloyd Austin last week in Ramstein told Zelensky, no, you can't do this because the Pentagon understands what's going to happen. Right. They understand the role they play. The Pentagon knows that you can't attack Russia without American fingers touching it. And they So رأيوة زربا كابزيوم تسمي كاد ما يتكون تذكر كازخر جو بايدن تا فيديو متيلكم يرى مس كير ستارمر يوكي تراخيبه ما بتاولا نتكون دايك في الرمية حسيب نيرو شعو كفقدوا لهم فورماليتي جيرهم بحدا يا بقى كتقبروا تدخل يوم كنت كسر تدخل يوم كلهم يتمدى بنيرو كم جيرهم celebrate تدخل قبري يتمدى بنيرو if I can find that video كم سألكم يعني because it's a very important one نكن ريا if I find it كم سألكم كفتني انتهي زبل زلو من يقولنا زو كنتات زكال كيد وزلوني نبايدن يزبل زلو نبايدن زخل كله زلو مني نتكونتات صبو غيرم زفلتوا من يوم نتكونتات صبو غيرم زفلتوا خي نزو كنتات صبو غيرم زفلتوا اتهم بنتاغون زبهارو منستر مكلخالنا امريكا سلامنتاي اتكوينات نابي غصو خيد كم زغل اتي راشا كتبو تخل غبره ملتي صبو غيرم سلازي فلتوا سلازي بوتين بايدن ولا كاكو غبره تدله كغبره عقم خمزه يبلو صبو غيرو أفريت ولا مالتي زيد ما أبز زربا زيادة تاسلي كابت تريوم زلهم كم زيلو تأكيد بقوله أبز كفر مما يوكرين دليت كن جبارو كبلين يرت ما دبلا أنت خوني بخلت تأيدو كم سأسرة أبتر مشتاين زبالة بجرمن استجبره منيستر مكل خالنا أمريكا لويد أوستن أبو ماتينيرو دايلو كبيدي يزخ جباريلو هذا عينه تصور نبينو مفتاحية متسنيو كالاي دما نتكون تاسلو زفلتو كفكت كم زي دلي بايدن يقبرو زغل من الوطن كم قبرو يبلي ايكل نيلو اما دا تاجن امريكا انتي ساعبين كم خمس سمو بزي ايه فتيا ما يكونوا زغت فدلو وي ونعلم حاليا ما يكونن كما تصوم زغل قبره مالسي سلا زردوم امريكا give me a second let's go here Austin last week in Ramstein told Zelensky, no, you can't do this because the Pentagon understands what's going to happen. Right. They understand the role they play. The Pentagon knows that you can't attack Russia without American fingers touching it. And they said, we don't want to be a party to this conflict because we trust the Russians when they say there will be consequences. But Blinken and Biden overrode it because it's political now. If you remember during the debate, the question asked by ABC News to both candidates, do you want Ukraine to win this war? Well, that's the exact same line of speech that Tony Blinken used. We want Ukraine to win this war, and they can only win it if they can equalize the playing field by striking deep. Russia came back and said, we will basically... تزربا سمعوها أمونغو بوليتيكانياتاتن وتهدراو جنرالاتن عبفل اللي يزلو كوينات دما زياتا حصر زبالت سامرناي سكات تويتر مالتي كوينات بوليتيكانياتات كمرحوان تجميرهم نتفعات كايو سلامتا بوليتيكانياتات عودو كوينات يفلطوانيا جنرالات نايكونا سلا زي كون اتسقم جنتايو سلطان سلا زلهم بوليتيكا وسانه سمعتا وسانه نتي بكالكوليشن زغبر كوينات سلا زغبرو نابنت زلنسكي كندي غزي سمعتا وسانه نتوم جنرالات ناتو نات حسيقي وصيت ناتو خ سراويت ناتو يحمشش
عقمنا يتسراويت يحمشش قدمي let's say قدمي 8 ورحي قدمي 6 ورحي جنرال زولوشني زبال نيرو نايتي يوكرين سراويت حلافي زتفت و جنرال ايفن بريزنت ون كون زبال زنبري زكينات زي بفصم كنقصلين نخلينا يلو نزلنسك مالتي بخمس زلنا ملكع كنقصلين نخلينا حزبنا خنطفينا منسياتنا خنطفينا يلو تاجر وسكي نتي جنرال اوريدو علي وخب سلطانو كالي جنرال سريسكي زبال غير مالتي نسون زنا كورس ريجن اي تقبلوا نيريز بال تاي مالتي ፖለቲከኛታት ኢዶም ክእቱ ከለዉ እቲ ኩናት መሊሱ ሓደገኛ ይኸውን ሰብ ይጠፍእ ዕንወት ይወርድ ሕጂ ክንታይ ብላ ኣብ ኣሜሪካ ንቀይራ እቶም ወታደራውያን ኪላታት ፔንታጎን ማለት እዩ እዚ ኩናት እዚ ምስ ራሽያ ሓደገኛ ክኸውን እዩ እዚ ኣፅዋር እዚ ክንህብ የብልናን ከነፍቅር የብልናን ይብሉ ኣለው እቲኣቶም ግን ፖለቲከኛታት ስለ ዝኾኑ በዓል ብሊንከን ነቲ ምርጫ ዝመፁ ዘሎ ንክሕግዞም ዩክሬን ክስዕር ኣለዋ ኩሉ ዝከኣላ ክንባ ኣለና ገለ መለ ዝብሉ ዘለዉ ገለ ንራሽያ ሃሪሞም ዓወት ተርእዮም ኣብቲ ምርጫ ሕግዘና ክኸውን ኢሎም እዚ ፖለቲካል ካልኩሌሽን ኢና ንርኢ ዘለና እዚ ድማ ዓለምና ሓደጋ ከምፃላ ዝኽእል ፖለቲካዊ ኩሉ ግዜ ፖለቲከኛ ናይ ሓፂር ረብሓ ይዝርኢ ወታደራዊ ጀነራል ከ ናይ ነዊሕ ዓወት ይዝርኢ ኣብ መወዳእታ ክንዕወተሉ ንኽእል ዲና እዩ ዝክብል ዘለዎ ጀነራል you can win a battle but not a war ብልካ ሓንቲ ድፋዕ ሓንቲ ዕርዲ ስለ ዝሰዓርካ ወይ እውን ንኩርስ ክስደፊእካ ስለ ዝሓለፍካ ዓውደ ኩናት ስዕርካ ማለት ኣይኮነ ኩርስ ክስዒሮም ኣትዮም ነይሮም ዩክሬን ተጋጢሞም ሰፊሕ ጥፍኣት ኣጋጢሞም ክሳራ ኣጋጢሞም ሰራዊቶም ድማ ተፀፊዑ ይምለስ ኣሎ ብዙሕ ኣፅዋርን ሰራዊትን ከሲሮም ይምለስ ኣሎ ስለዚ ብስምዒት ትገብሮ ኣብ ኩናት ሓደገኛ ምዃኑ እቲ ሓደጋ እቲ ግን ንዓለምና ኣብ ሓደጋ ዝእቱ ኩነታት በፂሒ ስለ ዘሎ ይዛረብ ዘሎ ስካት ሮይተር እሱ ይኹን ኩላቶም ቶም ዓበይቲ ኪላታት ናይዚ ኩናት ኣብ ሓደገኛ መድረክ በፂሕና ከም ዘለና እዮም ዝነግሩ ምክንያቱ ብቐሊል እቲ ኩናት እዚ ናብ ኒኩለራዊ ክቕያር ስለ ዝኽእል እዚ ኣሜሪካ ትብሎ ዘላ ጥራይ ሕራይ እንድሕር ኢላ ናይ ራሽያ ግብረ መልሲ እንታይ ክኸውን እዩ ራሽያ እንተሃሪማ ግብረ መልሲ ናይ ኔቶ እንታይ ክኸውን እዩ ሶ ኢሚድየትሊ ናብ ዝለዓለ ደረጃ ንክድይብ እቲ ሪስክ ኣብዚኻ ክትሪኦ ትኽእል destroy Kiev, not with nuclear. They would use Avangard. It's a hypersonic warhead on strategic systems. It hits the ground with the equivalent of 26 kilotons of high explosive, more powerful than the bomb used at Hiroshima or Nagasaki, but it's conventional. They'll take out Kiev, but then they're going to take out sites in England, in Brussels, in Germany, and in the United States. And they made it clear, this is going to happen instantly. The decisions have already been made. We will automatically do it. You can't stop it. So I'm trying to emphasize this point, Judge. سنتاي ዝብል ዘሎ ካልእ ኣፅዋር ኣለዎም ኣዝዩ ዓብዪ ዝኾነ ኣፅዋር ግን ኒኩለራዊ ዘይኮነ ኣዝዩ ገጅፍ ኣፅዋር እዚ ኣፅዋር እዚ እንድሕር እዚ ጌርኩሞ ናብ ኬቭ ዩክሬን ክንሰዶ ኢና እቲ ሓደ ቦምቢ ጥራይ ካብቲ ናይ ሂሮሺማ ኣሜሪካ ኣቶሚካዊ ወይ ከዓ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ተጠቂማ ኣብ ጃፓን ዝሃረመቶ ናጋሳኪ እንድ ሂሮሺማ ዝበሃላ ክልተ ከተማታት ዘዕነወተን ካብኡ ዝዓቢ ግን ኒኩለራዊ ዘይኮነ ኣፅዋር ኣለዋ ራሽያ ይብላ ኣሎ ኮንቬንሽናል ቦምቢ ይብለና ኣሎ ንሱ ኣብ ዩክሬን ድሕሪ ኣብ ኬቭ ተሰዲዶሞ ኣብ ኬቭ ጥራይ ካይኮኑ ክሰድዎ ዝኽእሉ ኢሉ ኣብ ብራስልስ ክሰድዎ ይኽእሉ ኣብ ሎንዶን ክሰድዎ ይኽእሉ ኣብ ጀርመን ክሰድዎ ይኽእሉ ስለዚ እዚ ክገብርዎ ምዃኖም እዮም ዝነግሩ ዘለዉ እቲ ዝበሃል ዘሎ ክሳዕ ክንደይ ኣብ ሓደጋ ተበፂሓ ከም ዘላ ኣብ ዓለምና I don't know እቲ ኤሮፓ ማእስ ክርዶም ቶም መራሕቲ ማእስ እዮም ነዚ ጉዳይ እዚ ሲሪየስ ክወስድዎ we don't know but it's a very very serious situation because on Saturday morning every American got up and went off and did their business. We almost all died on Saturday. Had Biden said, "Nah, we're going to do it," we'd all be dead right now. Because once the Russians did that, we'd have to respond with nuclear weapons. We'd have no choice. And then 72 hours later, because that's all it takes, Judge, 72 hours, minutes, I'm sorry, minutes, 72 minutes later, an hour and 12 minutes, we'd all be dead. That's all it takes for the world to be gone. And that almost happened on Saturday. I'm not bluffing. I'm not joking. This is as real as it gets. This is why. So, እዚ ዘረባ እዚ ፅቡቅ ጌርና ክንሰምዖ ክንክእል ኣለና ተሓለፈ ዓርቢ ነይሩ እቲ ናይ ዩኬ ፕራይም ሚኒስተር ንዋሽንግተን ከይዱ ምስ ባይደን ተራኺቦ ዝነበረ ሽዑ ሕራይ እንተዝብሎ ነይሩ ይብላ ኣሎ ባይደን ፈሪሙ ክድህሮም እንተዝብሎም ነይሩ ኢሉ እቲ ግብረ መልሲ ራሻ ክትቦ ትኽእል ዝነበረት ሽዑ ራሻ ብዝሓበት ድማ ንሕና ክንቦ ንኽእል ዝነበርና ግብረ መልሲ ኢሉ ኣብ ውሽጢተን ንቀዳም ኣብ ውሽጢ 72 ሰዓታት እንዴት ውፅኢት ናይ ምልውዋጥ ናይ ኒኩለር ክኸውን ዝኽእል ኢሉ ኣብተን 72 ሰዓታት ድሕሪኡ ዝነበረ ኩሉ ሰብ ክጠፍእ ምኻል ኣብ ኣሜሪካ ዘሎ ወይ ኣብ ኤሮጳ ዘሎ ይብላ ኣሎ ክሳዕ ክንዲዚ ሲሪየስ እቲ ኩነታት ተበፂሑ ዘሎ እዚ ግን እቲ ሚድያ ይሓብኦ ስለ ዘሎ እቲ ኩነታት ክዛረበሉ ስለ ዘይደሊ ዘሎ ኣብ ዴንጀር ሲቹዌሽን ከለና ስቕ ኢሉ ክሪዮን ከቆናፅቦን ኢና ንርኢ ዘለና እዚ ድማ እቲ ሲሪየስ ነዚ ቪድዮታት ናይ በዓል ስካት ትዊተር ኣማይቶ ሸሓት ሰባት እዩ ዝሪኦ ዘሎ ዋይ ፒፕል ኣንደርስቱድ
BBC CNN يقششون يحسولون كم زلوا حقا يا حبريت هاي بو كم زي لون عالمنا نبطفات كتكيت كلا يتهالوا له خمزلون ساتم اندرجراوند كواعيتهم او كحبوغن تخالصت من قداي نخقبرو يفتنهم زلوا اوروبا خان تايب له وسكن من ملس زيت هي لا اسمعكم اوروبا خان تايب له وسكن جرمن اسمع كيف تزارب Here in Kiev, Ukraine, with Mr. Kiesewetter. He's a member of the German parliament, the Bundestag. Mr. Kiesewetter, thank you so much for this interview with Deutsche Welle. Thank you. Well, the main question, and everyone is talking about it here in Kiev, are the long-range missiles. The Ukraine government is asking for that. Great Britain has already delivered. The United States will probably do soon. Is Germany next? Should Germany be next? ዛ ጋዜጠኛ እቲ ኩናት ልክዕ ከምዚ ፓርቲ ተዳሉ ዘላ ምን መርዓት ተዳሉ ዘላ ከምኡ ጌራ ትዛረበሉ እቲ ኩናት ካስባሕ ፈሲ ልክዕ ከምዚ መርዓ ኤክሳይትድ ኮይንካ ወይ ካ ውራይ ሃሊካ ምሽ ልብኻ ኤክሳይትድ ኮይንካ ትዛረብ ከምኡ ጌራ ትገብራ ብትዊተር እውን ድከታ ያጽግብዋ ነይሮም ክሳዕ ክንደይ ንኩናት ይህወፅሉ ከም ዘለው በቃ ብፍላይ ዶች ቬለ ዝበሃል ጋዜጠኛ ኣብኡ ዘለዎ ጋዜጠኛታት ንኩናት ላይክ ከምዚ በቃ መርዓ ኮይኑ ዝስምዖም ዘሎ እንታይ እቲ ዕላማ ግን ኣይርዳእንን እዩ Well, first of all, we have to change the purpose, the end of this war. Normally we say Russia must not win and Ukraine should not lose, but we need to change. First of all, the end of the war must be that Russia accepts the right of existence of all of its member states in their legal borders. And second, that Ukraine regains its borders from 91 and has a perspective in NATO and European Union as soon as conditions are met. I believe this is very important, and this has to be also part of the German mindset. But the German mindset is any further support. እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ጂ እቲ ራሻ ክትሰዓር ኣለዋ ዩክሬን ክትሰዓር ኣለዋ ዝብል ዘረባ ገዲፍና ራሻ ንናጽነትን ምርጫታትን ናይ ዩክሬን ክትቀበል ኣለዋ ስለዚ በቲ ናይ ተሳን ሓደን ዶብ ዘሎ እቲ delusions እዩ እዚ ጉዳይ እዚ ቀደም እቲ ኩናት ከጀመረ ነይሩ ኩናት ከጀመረ ከሎ ወላ እውን ድሕሪ ወርሒ እቲ ኩናት ኣብ ኢስታንቡል ምስ ተራኸቡ ቅድመ ኩነታት ናይ ቭላድሚር ፑቲን ከምኡ ዝብል ነይሩ ንሕና ካብ ዩክሬን ክንወፅእ ንኽእል ኢና ኣካል ናይ ኔቶ ኣይትኾኑን ኢኹም እዚኣታ ዓባይ ኮንዲሽን ካለ ነይርዎ እዩ ግን ኣካል ናይ ኔቶ ክትኮኑ ኣይነፍቅድን ኢና ምክንያቱ ንስኹም ኣካል ናይ ኔቶ ተኮይንኩም ኔቶ ኣብ ኣፍ ደገና ክመፅእ እዩ እዚኣ ድማ ኣይነፍቅድ ኢና ስለምንታይ ሕጂ ከምኡ ይብሉ ክትብሉ እኒኹም ሜክሲኮ ናይ ኣፅዋር ናይ ኣሜሪካ ክትእንግድ ኣይፍቀዳን እዩ ኣሜሪካ ኣይተፍቅድን እያ ትፈልጡ ዶ እዚ ሜክሲኮ ኣፅዋር ናይ ራሻ ወታደራዊ ኣፅዋር ናይ ራሻ ኣብ ሜክሲኮ ክኾን ኣይፍቀድን እዩ ኣብ ቬኔዙዌላ ኣብ ኪዩባ ክኾን ኣይፍቀድን እዚ it's always the same military power is እዮም እዚኦም ንሓትዶም ክራሓሓቑ ፅቡቕ እዩ ዘተቐራሪቦም ብጌጋ ናብ ውግእ ክወስዱካ ይኽእሉ እዮም Support could be a sign of escalation. The less we support, the more Russia is escalating. That means we need to do more that Russia is de-escalating. Otherwise, we are on the wrong way. You just said it. There is this German angst, this German fear of an escalation. Do you think there's a reason for the Chancellor and his government to have this German angst? سنتايت بدل جرمن فرهلا ومزكينات نابل على القيديب إذا سنتايت تسأقم تقول نساء جرمنايت فرهسي أبرسها لما وتيا كابت فرهم خينات زارب زلا. These are excuses, apologies, but they are not meeting the reality. The reality is that Putin has the idea to widen his empire also to Moldova and the Baltic states, and that he would like. إذا حدا كابت حسوتيو عبيت بلوتكنيان هذا يمدحسو زلو بوتين نراشا كتصفح فحاسل سلسدلو زلو إنا بالتيكس كخيدو قلمله نت أولد راشان إمباير زهجت ناراتيف نسوم تكمل زنبرين حق خمسة يكون كل سفليت وياب زوانزي كان ستيدي تكمل اللوز. Like to show that the European Union and NATO are not apt and fit organizations. That is, the so-called rule-based order is nothing worth at all. Therefore, we need to really contain him and show him that not we are drawing our self-deterrence red lines, but that we have some requests. Withdrawal of nuclear weapons from Kaliningrad, withdrawal of troops from Transnistria and Georgia, and to reconstitute Ukraine in its legal borders as a democratic country with perspectives in EU and NATO. So this must be changed. In Germany, there's a lack of attitude and orientation. There is fear in the government and also in my party to tell the people the truth. Also in Brandenburg, in Saxonia, and Thuringia, we are shying away from confronting the people with the alternative. The alternative is a complete failure of Ukraine, and then the people in Saxonia, Thuringia, and Brandenburg can build not only refugee camps, but
እንታይ ዝብል ዘሎ ብጣዕሚ ድራማቲክ ዝኾነ ዘረባ ይዛረብ ዘሎ ካብ ኩንነት ዝረሓቐ እስከ ናብ ራሻ ከንታይ what's going on ፑቲን ከንታይ ይገብር ኣሎ More about this now with Mikael Valtersson. He is a military analyst and former officer of the Swedish Armed Forces. Thanks very much for being with us. So first off, what do you take from this decision by Putin? The Russian army was rather small when they started operation in February in 2022. They used only about 100 to 150,000 men in operation, much too few soldiers to take Ukraine. And since then, they have increased the numbers several times. The numbers of soldiers in the entire army was nearly 1 million at the end of 2022. So ቭላድሚር ፑቲን ኣብ ዝቐረባ እዋን ዝኣወጆ ሰራዊት ናቱ ብ180,000 ክውስኽ ከም ዝኾነ 180,000 ሰራዊት ክቆፅር ከም ዝኾነ እቲ ዓቕሚ ወታደራዊ ዓቕሚ ናይ ራሽያ ድማ የደይቦ ከም ዘሎ ክንዱ ክቆፅር ድማ ህዝቢ ኣለዎ 80 ሚሊዮን 200 ሚሊዮን ክንደይ ሚሊዮን እዮም ሰማይ ደኖ ራሽያ has a big population ስለዚ ብዙሕ ህዝቢ ስለ ዘሎ ሰራዊት ክቆፅሩ ይኽእሉ እዮም ካልኣይ ንራሽያ እንታይ ኣድቫንቴጅ ኣለዎም ከምዚኦም ምዕራባውያን ሃገራት ኣይኮኑን እቲ ህዝቢ ናቶም ኣብ ዓብ ሃገር ስለ ዝኾነ ጌና ኣብ ኖርማል ህዝቢ ብሕርሻ ዝነብር ገለመለ ሰፊሕ መሬት ስለ ዝኾነ ብዙሕ ህዝቢ ዘለዎም እቲ ውትድርና ኣትራክቲቭ ስራሕ እዩ ኣብኦም ብያ ክትርዳእኩም ዘለዋ ኣብ ራሽያ ስቲል ውትድርና ፅቡቅ ስራሕ እዩ ፅቡቅ ደሞዝ ስለ ዘለዎ ስለዚ ውትድርና ንክኸውን ዝመርፅ ህዝቢ ኣለዎም ኣብዚ ምዕራባዊ ዓለም ወታደር ማለት ዝኸፈ ስራሕ እዩ ማለት ካብ ገለገለ ስራሓት ይሓይሽ ኸውን ግን ፅቡቅ ስራሕ ኣይኮነን ሰብ ዝመርፆ ኣይኮነን ኣብኡ ግን ከምኡ ይኮነን እቲ ውትድርና ፅቡቅ ስራሕ እዩ ስለዚ ሰብ ንውትድርና ክመፅእ ዝኽእል ህዝቢ ኣለዎም እዚ ድማ ኣድቫንቴጅ ኣብ ቻይና ውትድርና ፅቡቅ ስራሕ እዩ ተደላይ ስራሕ እዩ ተርዲኦም ኣሎ ኣብ ህንዲ ውትድርና ተደላይ ስራሕ እዩ ሰብ ብጣዕሚ ዝጣፍአ ወታደር ንክኸውን ስለዚ ከምዚ ኣብ ኤሮጳ ወይ ኣብ ኣጋጢሙ ዘሎ ኩነታት ኣይኮነን እዚ እቲ ፀገም ኮይኑ ዘሎ ኣብዚ እቲ መንእሰይ ወታደር ንክኸውን ዝኾነ ይኹን ሞቲቬሽን የብሉን ኣብ ካልእ ዓለም ግን ወታደር ምዃን ክብሪ ዘለዎ ጅግንነት ዘለዎ እዩ ግን ደሞዝ እውን ኣለዎ ሰባት ስለ ዝኾኑ ገንዘብ የገድሶም እዩ ከምዚ ንሃገር ክስዋኣላ ደገለ ዝብሉ ውሕዳት እንዲኦም ኣብ ምዕራባዊ ዓለም ውትድርና ስራሕ እዩ ስራሕ ከም ስራሕ እዮም ዝርእይዎ ኮርስ ስራሕ ከለኻ ትርጉም ዘለዎ ስራሕ እዩ በት ደን ወላ ኣሜሪካ ቀደም እቲ ውትድርና ኣትራክቲቭ ስራሕ እዩ ነይሩ ሕጂ ግን እቲ ናይ ኣሜሪካ ጉድ በቲ ሚድያ ናቶም ስለ ዝወፅእ ዘሎ በቲ ኢንዲፐንደንት ሚድያ ሰብ ናብ ውትድርና ክኸይድ ኣይደልን እዩ ዘሎ ኣሜሪካ ድማ ዓብ ፀገም ናይ ውትድርና ወታደራት ክኾኑ ዝደልዩ ሕፅረት የጋጥማ ከም ዘሎ ካብ ዓመት ናብ ዓመት ነቲ ክቆፅርዎ ዝደልዩ ዘሎ ሰባት እናሰኣነት ትኸይድ ከም ዘላ ብዙሕ ፀብፃባት እዩ ዝወፅእ ዞራ ቭላድሚር ፑቲን ወታደራዊ ዓቕምናቱ ብፐርሰነል ማለት እዩ ብዓቕሚ ወታደራት ክዕቢ ይፍትን ከም ዘሎ ዓለም ብሙሉኣ ድማ ኣብዚ እዋን እዚ ወታደራዊ ዓቕማ ኣብ ምዕባያ ትጓየ and they continue increasing it and nearly the entire increase in the Russian armed forces is in the army so they need more soldiers not to replace those that have been killed but they need more soldiers to increase the pressure on Ukraine. Today, Russia has somewhere between 700,000 and 800,000 men involved in the fighting. And I believe that new forces will be sent to the front line also. So during the next year, they will... So እቲ ኩናት ጠጠው ክብል ድዩ ኣይብልን it's going to be a very, very serious situation because ክልቲኦም ወገናት ሓይሎም ኣብ ምሕያል ኣብ ክልቲኦም ወገናት ይብል ኣለኹን እቲ ኔቶ እዩ ወገናት ሓይሉ ክሕይል ዝፍትን ዘሎ እምበር እቲ ዩክሬን ኦልሬዲ ጥዋዋዕ ኢለያ ዩክሬን ንክንደይ ግዜ ክትምክት ትኽእል ጥራይ ትሕቶ ዘሎ ምክንያቱ ብኩሉ ወገን እዩ ስዕረት ዘጋጥሞ ዘሎ ግን እቲ ኔቶ ከዓ ብዛዕባ ዩክሬን ዝበሎ ንስማዕ Leaders in NATO must avoid becoming lost in tactical events. It is up to us to always place tactical events in a wider strategic picture. Only then can NATO properly anticipate and respond. These words still ring true today. In this time of rising conflicts, mounting political pressure, and increasingly complex and volatile security developments, it is crucial that we distinguish the tactical from the strategic. So እዚ ሓደ ዓብዪ ኣብ ዋዕላ ናይ መራሕቲ ወታደራውያን መራሕቲ ናይ ኔቶ ዝነበረ እዩ እንታይ ዝብል ዘሎ ዓለምና ብቕልጡፍ ትቕየር ከም ዘላ ናይ ሴኪሪቲ ናይ ፀጥታ ናይ ውድድር ኮምፕሌክሲቲ እናዓበየ ይኸይድ ከም ዘሎን ስለዚ ነዚ እዋን እዚ ዝጠልብ ሓያል ሓይሊ ከም ብርቱዕ ዝኾነ ሓይሊ ወይ እውን ድልውነት ክህልወና ከም ዘለዎ እናበለ ይዛረብ ዘሎ እዚ ሓበሬታ እዚ ድማ ናብ ኩሉ ዓለም ዝበፅሕ ዘሎ ሓበሬታ እዩ ወይ እውን ንሱ ስለ ዝበለ ዘይኮነስ መብዛሕተን ኩለን ሃገራት ናይ ዓለም ብዛዕባ ልኡላውነተን ብዛዕባ ኩነታተን ዝግደሳ ዝሪኦ ዘለዋ እዩ ነፍሲ ወከፍ ሃገር ኣብ ዝዋን እዚ ወታደራዊ ዓቕምናታ ኣብ ምሕያል እያ ትርከብ ነፍሲ ወከፍ ሃገር
every country ሶማሊያ በሎ ኣብ ዞባና ኢትዮጵያ በሎ ኣብ ዞባና ግብጽ በሎ ኣብ ዞባና ሱዳን በሎ ብዓቕሞም ኤርትራ every nation سعود عرب كلاتهم أصوار مجزاء وتهدروا حيلهم محيان every country is doing the same أوروبا تمسيخة another level defense industry ناتهم من معباي ليتم معلتنين زوجاي يزلوا Russia the same America the same China is another level نايبال China is another level already up to وتهدراوي investment زجبروا زلوا كلا رسينا China because تي أبراشة زجبروا زلوا exactly قبل عليهم أنت عينت وجه كم زغلي ريوصل زلوا example وي كم زي بهايبوتز بتيوري كم زي وقال تولد يكون نسي بقلتي أمريكا أتجبروا زلا قبل عليهم كون زغل كم قبل على راشا تجبروا زلا قبل على China هذا جزء كم مخاني زراعيهم زلوا معناته بتدقق مع ميديا أب نفسه كف أفهم زخفته لا China استراتيجيكوي تولدريت ناتنا قد ما هناك تحلف دماء كنف كذا لا ينايلهم حاولهم زارب له سلازي China متعين السقات كلهم كم زغل نخن داي جزء عدل كتبهم كم تغلب أمريكا اليوم ليتم عطنيهم زقوا يزلهم ميليتاري وتهدروا عقمناتهم أسواراتهم كل نقراتهم من محيان at the same time هجرات كم بعلى إيرترا دم أبزوا نزي كابتك أنا بزنا بربزلا عليه أبكم فوكس كيرن كم صار فلوتيو إيرترا أبت نورمال جزيون سقات ناتا صبوا جرا تلل نبرتها بنشارو جن إيرترا بزوا نزي عباد فانتج الله سلمتاي لك كم زي نفع حرستاي كرمت الجمر مسبلة يكونن كويز فتن تايز قبر ملو حاجة يكسر هيت أنح نفع حرستاي قراتو كملامل ذاك زالي كله زاد لنا قبر هيت أنح كرمت مسمته لك كم تخالي مع التصرح يسرح فلو يسرح كسرح يفتني هكاي حرستايك هكا حرستاي فقود ورايات كزور أفقود زي اليونيرو لك كرامات مزجمر شعو كنتي قرات كوجاجني فتن نتي أقرب بقولوا زنبرة قلق فزي هكاي مالت أبتلاس منيت هرقف قبل فتن بومتن تمريت لدي تسرح دما كم تركض حرستاي كركباي كلني exactly وتهدروا استراتيجي دما كوميو طيب لو قلق على لاب زيرو بحجب زعق زي تكملانة انتهت عليها peace is war is peaceful ስለዚህ كل ጊዜ ኣብ ጊዜ ሰላም ከለኻ ኩናት ክመጽእ ከም ዝኽእል ኮይንካ ክትዳሎ ኣለካ ከምኡ እንተ ኮይንካ ጥራይ ሰላም ክመጸካ ሰላም ክትነብር ትኽእል ሓያል ወታደራዊ ዓቕሚ ሓያል ድልውነት ክህልወካ ክኽእል ኣሎ ገለገለ ሃገራት ድማ ኣለዉ ኣፅዋርን ሓፂንን ስለ ዝገዝኡ ጥራይ ሓያል ወታደራዊ ዓቕሚ ዘለዎም ነው that's not true ኣፅዋር ንበይኑ ወላ ሓንቲ ኣስተዋፅኦ ይገብርኒ እዩ ሓያል ንዑ ክጥቀም ዝኽእል ኦርጋናይዝ ዝኾነ ሰራዊት ክህልወካ ኣለዎ ሓፂን ንበይኑ ከም ዘይዕውተካ ኣበይሪናዮ ናይ ትግራይ ሓይሊ ኣብ ዝሓለፈ ኩናት ትግራይ እኮ ዓበይቲ ሚሳይላት ልዕሊ ዓቕሚ ዝኾኑ ሚሳይላት ይሕዙ ነይሩ እንታይ ተጠቂሙሉ ዘይትፈልጦ ዘይት ትሬኒንግ ዘይገበርካሉ ፅቡቅ ስትራቴጂካዊ ኣተሓሓዛ ዘይትፈልጦ ተረዋይንካ ኣብዚ ናይ ኤርትራ ተኩስካ ኤርትራ ይተሃርብን ኢኻ ኣብ ካልእ ድማ ነቲ ዓውደ ኩናት ክቕይረልካ ይክእልኒ ኣብ መወዳእታ ድማ እቲ ኣፅዋር ናብቲ ዝግብኦ ቦታታት ከይዱ ማለት እዩ እዚያ እታ ቴዎሪ ዘላ ንስማዕ የስከንሽቲ The incidental from the recurring and the short-term actions from the long-term consequences. We are all deeply inspired by the way our Ukrainian brother-in-arms, Chief of Defense General Syrskyi, is doing this. In the chaos of war, he and his staff retained their strategic vision, creativity, and military ingenuity. The Ukrainian armed forces are proving the world that there is nothing they cannot do. All they need is our support, and they will have it. Not only now, not only for the duration of the war, but also in the decades to follow. So that was the chair of the military committee. በቲ ሰራዊትና ዩክሬንን መርሕነትና ዩክሬን ወታደራዊ መርሕነትና ዩክሬን ዝገብሮ ዘሎ ብጣዕሚ ኢንስፓየርድ ከም ዝኾኑን ኣብ ጎኖም ምዃኖም ንሓዋሩ ድማ ክገጥፍዎም ከም ዘይኮኑን ንኔቶ ንዩክሬን ናብ ኔቶ ክእትዋ ምዃኖም ይዛረብ ዘሎ ስለዚ ኣጋይ እንታይ ነሰምዕ ዘለና ንዩክሬን ናብ ኔቶ ክንእትዋ ኢና እሞ ዳታ እዩ ዝብል ዘሎ ብካልእ ኣዘራርባ ራሻ መመሊሳት ኩናት ክትቅፅል ኣለዋ ማለት እዩ ምክንያቱ ኮንዲሽን ናይ ራሻ ተቀበሉ ድሌት የብሎምን ኮንዲሽን ናይ ራሻ ክሳብ ዘይተቀበሉ ድማ ብሓይሊ እዮም ንዩክሬን ሃገር ክገብርዋ ዝፍትኑ ዘለዉ ሓይሊ ከምርኣይ ኮይናላ ብሓይሊ ዝፈተንዎ ኣይሰለጠን ኣሎ ድሕሪ ሕጂ እንታይ ፍሉይ ሓይሊ ክገብሩ ይኽእሉ ወይ እንታይ ፍሉይ ነገር ክገብሩ ይኽእሉ ባይ ዘ ወይ ኔቶ እንታይ ዝብል ዘረባ እዮም ዘረባ ኣብዚ ኮንፈረንሳት ናቶም ኣብ 2030 ኣቢልናሲ ንኩናት ክንዳሎ ኣለና ምስ ራሻ ሕጂ እኮ እዮም ከም ዝብል ዘለዉ ኣብ 2030 ኣቢልናሲ ንኩናት ክንዳሎ ኣለና ዓብ ኩናት ማለት እዩ ዓብ ኩናት ክንዳሎ ኣለና أنا ناقنتاي نبلا لنا أب 2030 كاب أوروبا نخدم كندالو لنا طريقة تبي معناته سنتقين بلاناتهم أب 2030 قدميو كاب أوروبا هديمنا أكال بوتانا كندا أب عدنا أب تاجوجنا
ولا طفاتنا عالم تخونون اب عدخا اب تاغراتكا اب تاغزاخا اب تاغركا انت موتكا اب كبر له كابز بلص يلن كم يوم زول ولدنا ስለዚ ንሪኦ ዘለና እቲ ቋንቋ እቲ ኣካይዳ ናይ ኤውሮፓ መራሕቲ ኤውሮፓ ኔቶ ድማ ብፍላይ ብመሰረቱ ናይ ኩናት ኦርጋናይዜሽን ስለዝኾነ ኩናት ቀንዲ ስርሑ ስለዝኾነ ሓደ ዓቢ ስራሕ ይረኺቡ ዘሎ ናይ ሆፕ ነትናቱ ስራሕ ነትናቱ ረብሓ ክብል ነዛ ዓለምና ልክም ኣየብላ ንኸውን እዚኣ ጥራያታ ትምኒትናትና ነፍሲ ወከፍና ድማ ቶም ንፅሊ ጸሎትና ሰላም ይክኸውን ዘሎ ኦፍ ኮርስ ሰላም ኢና ንምነ ንሕና ሰላም ስለንደሊ ለማንም ድማ ሰላም ኤርትራዊ ዝርድኦ እናበልኩ ናይ ሎም ኣርእስቲ ኣብዚ ክውድየ ከም ወትሩ ላይክ ምግባር ሼር ምግባር ሰፖርት ምግባር ኮሜንት ምግዳፍ ከምኡውን ኣባላት ናይዚ ቻነል ኩኑ ደግፉ እናበልኩ ምዝያ ለበዋ ከም ወትሩ ክገጥፈኩም ኣብ ምዕቡል ዓለም ተሰዲድና ዘለና ክንክተሎ ዘለና መንገዲ ክነግረኩም እየ መጀመርያ እቲ ሒዝናያ ዘለና ወረቐት ተመኒኻ ትረኽቦ ወረቐት ኣይኮነን ስለዚ ዕድል ናይ ትምህርቲ ንኽትምሃር ኣብ ዩኒቨርሲቲ ይኹን ኣብ ኮሌጅ ከይድካ ክትምሃር ዕድል ተኸፊትልካ ኣሎ ተጠቐመሉ እሱ እንተዘይረኺብካ ድማ ኣብ ኢንተርነት ተጠቒምካ ተምሃር ኢኻ ቁፅሪ ክልተ ኣብ ስደት ስለ ዘለኻ ኣብቲ ዘለኻይ ዓዲ ኣብ ስቶክ ማርኬት ኢንቨስት ክትገብር ኣብ ክሪፕቶ ኢንቨስት ክትገብር ዕድል ኣለካ ኣብ ኣፍሪካ ዘለዉ ሰባት ብዙሕ ግዜ ዘይረኽብዎ ተጠቐመሉ ገንዘብካ ኣብ ክንዳ ባንኪ ኣብኡ ኢንቨስት ኮይኑ ከም ዝዓብየልካ ግበር ሳልሳይ ድማ ገንዘብካ ክእለትካ ለቀናቢርካ ናብ ኣፍሪካ ኸይድካ ትካል ድዩ ገዛ ድዩ ንኽትሃንፅ ውጥን ግበር ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ዝተፈላለየ ኮርሳት ኣለና ኣብ ፕሮግራማት ናትና ተማሂርኩም ናብ ስጉም ትወስደኩም ስለ ዝኽእል ተጠቐምሉ ይብለኩም ታንክ ዩ ቨሪ